Djentis, N sta bai diretamenti ao asuntu. Prova ki ta da Francisco Carvalho prizidensia di PAICV, N sta ben mostra nhos, so pa nhos tene noson di numeru. Francisco Carvalho dja ganha PAICV. Nhos konpartilha, txoma minis, txoma minis, txoma minis, djentis. N ba ta konpartilha manenti, N sta ben aprizenta prova oji, ok? Djentis, N ta ben aprizenta prova oji tudu disparati ta kaba. Oji tudu kel mintira i manipulason ta kaba. Francisco dja ganha PAICB. N sta ben traze dadus konkretu. Djentis, nhos konpartilha, konpartilha, txoma minis. Txoma minis, djentis, txoma minis favor pamodi oji N sa ta ben da nhos prova ki Francisco Carvalho dja ganha Prizidensial di PAICV. Oji N sa ta ben da nhos prova ki Francisco Carvalho dja ganha Prizidensia di PAICV, ku numerus. Gentis, N ten un poku di informason mas di ki nhos, purki N ta prokura algens, fontis, dukumentus pa N pode traze es informason. Djentis, tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, ben ben odja Francisco razon ki dja ganha PAICV, ma dja ganha presidência di PAICV. E é un vitória estrondosa, mas eu mostra nhos número, ok? Nhos ki ta ba ta faze konta. Ok, gentis? Txoma minis, txoma minis, nhos skrebe, nhos skrebe nomi di algen, nhos tag nomi di algen. Pamodi es kurida li, na nha pontu di vista, Francisco Pereira skapa, Nuia Silva pode dizisti. Pamodi numeru ki N sta ben traze nhos, nhos ta ben odja Francisco Carvalho dja ganha-s pa un diferensa gravizísimu. Nu ben odja. Dja nhos ba ta konpartilha, ba ta konpartilha pa tudu kantu, pa tudu algen, pa tudu mundu, jenti. Nhos konpartilha pa tudu mundu. Francisco Carvalho dje ganha PAICV. Djentis, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. N sa ta ben mostra nhos faktus real. Djentis, tudu mundu pa konpartilha. Primeru di tudu, N ta, N ta faze nhos un apanhar kantu ta ben traze nhos numeru. Live di ontem di Francisco Carvalho foi kantu N termina, N pensa era 4800, sa 5200 algen diretu ta sigi live di Francisco Carvalho, ka tive un kumentáriu ki ta mostra pa ma Francisco Carvalho é ka kel omi pa ser presidenti di PAICV e primeiro ministro di Cabo Verde. Gentis, kel é un koiza gravizíssimu. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, txoma minis pamodi kel é, N sta ben traze nhos dadus konkretu. Primeiro di tudu, xa mostra nhos un kuza li, ki é pa nhos pode odja. Di onten pa oji, Kel live di Francisco txiga 894 kumentáriu. Ami dja ka ta da pa N lé kumentáriu pamodi pa N ba lé. Gentis, lé 894 kumentáriu e ta toma-m ténpu dimás. N ka ta da nen pa lé pamodi live fika ta pasa faxi. Agora nhos odja ku nhos odju. Oji kel live sa ku 21400 algen ta odja es live. Kel-li é di onten di noiti pa manxi, pa gósi li. Nton signifika, pamodi inda ten reach out, e ten imprection, ki ka ta parse li, kel é so view, ma N sa fala-u, ten, ten otus trabadju na pájinas ki ainda nhos ka ta odja, ki ta da Francisco un vantajen di live sta na 50 mil i tal, tudu movimentason na kel un live di Francisco Carvalho, más di ki militantis di PAICV. U ki é inkrível ki nu já paresa, onten Francisco papia komu un primeiro-ministru. Soluson pa Cabo Verde. Pamodi Francisco sabe ma el sta ganha. Agora N ta traze nhos dadus go di Francisco sta ta ganha. Nhos sta preparadu, gentis? Si nhos sta preparadu, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta preparadu da dedu pa altura. Xobra dedu pa altura pa men da nhos dadus, pa men traze nhos dadus. Gentis, tudu mundu pa da dedu pa altura. Tudu mundu pa da dedu pa altura, pamodi é gosi li ki N sta ta ben traze nhos dadus di Francisco Carvalho. Gentis, tudu mundu pa da dedu pa altura, pamodi é gosi li ki N sta ta ben traze nhos dadus di Francisco Carvalho. Tudu mundu, tudu mundu pa da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li, tudu na pájina. Tudu na pájina, tu, gentis, tudu na pájina N sta ta ben mostra nhos dadus ki Francisco dja ganha. Nuias pode dizisti si kre djunta Nuias, Kapa i Pereira, si kre inda bu djunta mas otus algen inda di PAICB, bu poi Rui Semedo, bu pos es moku konkore, José Maria Neves, es moku. Francisco pa numeru dja ganha ku un diferensa mas grandi ki kel ki ganha Abraão Vicente. N sa ben mostra nhos numeru. Oji N sta ben mostra nhos verdadi, purki txeu di algen ki sta na Facebook ta ta faze kanpanha, ma óra ki wau odja pa dadus, es ka tene dadus. Txeu algen sta ta poi anuias, maioria di algen ki sta poi anuias é ka é ka é ka militantis di PICB, nhos sabe kel-li? É família ku algen di Fogu. É família di Nuias, amigus di Nuias di Fogu ku algen di Fogu ki sa apoia Nuias. Má é ka tudu algen di Fogu ki sa apoia Nuias, nau. Nhos sa ta obi? É ka tudu algen di Fogu ki sa apoia Nuias, nau. Nton, é ka tene kandidatu, é ka tene apoianti. Nuias ka tene apoianti. Nuias ka tene ningen. Nuia tene un grupinhu di algen. Kes tudu enkontru li na Mérka ki ben, si staba 50 algen militanti dentu di kel lugar. É só famílias ku amigu. Es sa ta kria un imajen ki é ka real. Nhos sa ta obi? Pamodi algen ki sa pensaba apoia Nuias dja ka ben apoia Francisco pamodi dja es odja ki Francisco dja ganha PAICV. I txeu algen tanben ki sa spera puzison. Nhos obi kuzê ki sa kontise. Txeu algen ki sa spera puzison i pa, pa ser diputadu, pa ser delegadu, pa ser reprezentanti, pa ser ministru, pa ser kes djentis di tudu manera, pa ser diretor, pa ser é un monti, é un monti postu di trabadju. Nton tudu algen sa djuga pa suguru pa oja se ta ganha se pon e ku Francisco Carvalho. Nton kes militantis di PAICV ki sta na duvida tudu dja ben pa Francisco pamodi sta na reta final. Agora xa ben mostra nhos dadus go. Dja nhos sta preparadu? Xampanha dadus ki N tene. Kel é un reunion ki N faze, ok? Dadus. Fogo ten aproximadamenti 4 mil militanti. N ta kumesa na Fogo. Fogo ten aproximadamenti 4 mil militanti. PICV ten aproximadamenti, gosi es sta más go, 33 mil militanti. Ma dentu di 4 mil militanti na Fogo, bu ta poi 50-50 pa Francisco, 50-50 pa Nuias, pamodi es é sa fanátiku na algen di Fogo ki é Nuias. Mas nu ta pô-l la, nu ta ratxa-l na meiu. Fogu, Francisco pode ganha Nuias. Nuias pode ganha Francisco. La es ta disputa. Ke 4 mil militanti na aproximadamenti 33 mil militanti di PAICV. Na, na Brava, na, na, na Boa Vista, na Boa Vista tem aproximadamente 6 mil e tal pa 7 mil, mil e militanti. Pamodi kaderneta di PAICV di militantis inda ka sai pa publikadu. Nton nu sa ta traze dadus ki ki statistika un dadus ka ka numeru izatu. Pamodi numeru ta ben ser izatu. Sa ben studadu kaderneta di di PAICV di militantis. Kaderneta di PAICV pa ileison. Nhos sa ta odja? Nton Bovista ten aproximadamenti 7 mil militanti. Xa-m poi kuazi 7 mil militanti. Bovista interu sta ku Francisco. 90 pur sentu, 90 mais di 95 pur sentu. di militantis di PAICV na Bovista sta tudu ku Francisco. Na Mai sta ku 2 mil militanti aproximadamenti. Kel 2 mil militanti ki sta na Mai aproximadamenti, mais di 85 pursentu sta ku Francisco Carvalho. Ka ten kau di bai. N sa ta mostra nhos na kes ilhas, dja mostra nhos na Brava, na, na Bovista, dja mostra nhos na Fogo, dja mostra nhos na Maio. Agora, na São Vicente, na São Vicente ten aproximadamenti 7 mil militanti na São Vicente. 7 mil e tal militanti na São Vicente. É 7 mil, N ta pô 7 mil, pô, inda kaderneta ka sai. 7 mil militanti na São Vicente. Ontem txomadu di São Vicente, E ontonte bon sa faze reunion ku nhos ta odjan na live asin nhos ka ten noson nen algen di PAICV ki sa apoia Francisco ka ten noson ka tudu no ten kel ki ten noson ki é Janira Kalikas kes jentis a ten informason kes algen ki sta na kabesas es ten informason ma kes otus militanti axu eu ki N tene informason muitu muitu forti pa nhos ben obi vitória di Francisco. Nton Son Visenti, Son Visenti mais di 85 pur sentu, dja poi mais di 90 pur sentu di militantis na Son Visenti ka kre nen papiadu di Nuias. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Son Visenti mais di 90 pur sentu di militanti ka kre pa papiadu di Nuias. Pamodi? Pamodi Nuias ba Son Visenti foi un frakasu. Nhos ka odja post di Nuias na Son Visenti. Nhos ka odja nada di Nuia na Son Visenti. Militanti rekuza di aseta kandidatura di Nuias pa ba enkontru i nen e ka parse. Nhos sabe kel-li é gravi. Ka papiadu kel-li, nhos sabe. E ka parse na militanti porque militanti rejeita-l. É gravizíssimo. Nton, mais di 90 por sentu di militantis di PAICV di São Vicente, tudu São Francisco. Agora nu engo pa Santiago. Santiago, nu ten Santiago Norte, nu ten Santiago Sul. Agora, go ki loucura. Santiago Sul ten aproximadamenti 9 mil militanti. Santiago Sul. Santiago Norte ten aproximadamenti 12 mil militanti. Nhos tene sentidu kuzê ki N papia ku nhos? Santiago Sul Mais di 90 pur sentu sta ku Francisco. Praia, Sidadi Velha, São Domingos, kes zonas ki é di sul di ilha di Santiago. Kes konselhu, kes zonas ka. I ora ki nu é na norti ki é Santa Cruz, i, i Santa Catarina, Picos, Tarrafal, Calheta, kes zonas la más afastadu, pa norte ki ten 12 mil militanti nunhun ka seta nuias kel ki kontese la na Santa Cruz ku Sueku é ka militantis tudu ki staba la no staba algen ki sa ta podu pa ba intxi lugar ma sime foi frakasu di nuias na Santa Cruz. Nton Francisco so ku fo so ku Bovista nhos nhos faze konta PICV ten aproximadamenti 33 mil txan poi 34 mil militanti mai 2 mil Francisco tene mas di 90 txan poi Francisco tene 1500 na maio na Bovista Francisco tene 6 mil e tal na Santiago Norte Francisco é 12 mil, Francisco tene 10 mil. É mais go. Santiago Sul, 9 mil, Francisco tene. Xa poi, xa da um cozinha chance, xa poi um 6 mil, Francisco tene. Nhos ta poi 6 mil. Ku 10 mil, 16 mil, ku más 1500, 17 mil, 17 500, 17.500, Bovista N pô-l 6.000, 17.500 más 6, e ta da-u 23.500. Na Fogu nu ta ratxa-l na meiu, si kre nu da-l nu da-l más un kuzinha más pa la, é 4.000 nu fika ku mil. 20, 24.500 ku mil, 25.000 militanti. Na São Vicente, 7 mil, Xampoi, 6 mil ku Francisco. Abo Francisco dja txiga, dja txiga 30, dja txiga quase 30 mil militanti ta apoia-l. Na undi ki nu ia sta kanpa? Kel tudu filmi la ke sta nel na undi ta bai? Nhos risponde-m go. Djentis, no, no, djentis, nhos risponde-m. Nhos skrebe, nho, djent, nhos skrebe, nhos da nhos opinion, nhos skrebe, purke dja N traze nhos dadus real. Francisco tene mais di 25 mil militanti na mon. N ka fala nhos go di Europa, N ka fala nhos na Amérika. N ka fala nhos di Áfrika. Nton, só pa nhos tene noson ki tudu kel filmi ki sa ta fazedu di kandidatura di Nuias, kel-la é filmi. Djentis, nhos obi li, kel-la é filmi. Nhos ta lenbra di Abraon Visenti? Tudu algen sabia ki Francisco sa ganhaba, ma e kria un instabilidadi emosional, purke kuze ki pulitikus ten un tendensia kel, pulitiku ta tenta distabiliza-u mental, purke ora ki e distabiliza-u mental e ta kria-u fear, fear e ta kria-u medu, insuguransa, bu ta fika bu ta fika duranti un kanpanha. na un situason di instabilidadi. I u ki é pior, kanpanha di nuias ki es sa ta faze é ka kanpanha di nuias, é kanpanha di kria un rivolta na militantis di PAICV Pa ora ki ta ba txiga legislativa ki Francisco dja ganha presidência, pa es es kumesa faze parte pa kampanha di mpd. Kel-li ki es tene na kabesa. Ma é ka militanti, N sa ta txoma un atenson a militanti ki sa apoia Nuias. Non pamodi bu sa apoia Nuias, Nuias sa perde, pamodi dja N da nhos dadus, ka si Nuias sa ta perde, Francisco tene mas di 25 mil votu na mon. É 33 mil. Dja N fla, mais 25 mil. Nton, kuzê ki ta kontise? Bo ki é militanti di PAICV, ka bu entra na es loukura. Bu pode apoia Nuias, bu pode apoia SK, bu pode apoia Francisco Pereira. Muitu bon, pamodi bu ten bu skolha. Ma N ta fla-u un koza muitu inpurtanti. Dizimola, ka bu dexa konportamentu disviadu, purki Kúpula di PAICV dja djunta ku mpd pa sistema ka kai. Ses priokupason é ka PAICV. Es teneu pamó bu ta kridita na es. Ma óra ki Nuias perde, abo bu ten ki rigresa pa kaza. Pamó Nuias sa ta perde. Bo ki é militanti di PAICV, nhos obi, muitu inpurtanti, bo ki é militanti di PAICV, Bu sa apoia Nuias ou Francisco Pereira ou Scapa? Ora ki ileison pasa, ma Francisco sa ganha, mi sei ki Francisco sa ta ganha. Ma dja nhos kriadu un iluzon ku munta mintira, publisidadi fantuxada, marketing, tudu kel koisa, N ta ntende. Nhos gosta di Nuias, é bu família, é di Fogo, abo é di Fogo, é tene carreira dentro di PAICV, bu tene kel-li na bu cabeça. N ta ntendeu muito bom. Bo ki sa ta apoia Nuias, bu ten tudu liberdadi di apoia Nuias. Mas ora ki Francisco ganha, Ka ten Nuias, ka ten Rui Semedo, ka ten Francisco Pereira, ka ten Scapa, ka ten Zé Maria Neves, ka ten ninhun algen, purke PAICV. Abo é PAICV. É muitu bon bu apoia bu kandidatu, ma ora ki bu kandidatu pirdi. Bu ten ki mostra étika i mural, amor i determinason a partidu. Purki Francisco Carvalho tene más di 25 mil votu garantidu na mon. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? É un vitória pior di ki kel ki e ganha Abraão Vicente. Nton, kuzê ki N krê fla nhos militantis di PAICV? Nes mumentu li é un mumentu di riflekson, é un mumentu di agora, é un mumentu di di nu avansa, é un mumentu di mudansa. Txeu algen ka gosta di mudansa. Djentis, mudansa é ka faxi nau. Mudansa é ta tra-u di lugar, é ta muda-u tudu bu pensar, é ta muda-u bu konfortu, é otu ideias, é otu algen, é otu kaminhada, é otu direson, é otu tudu kuza. É, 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 mudansa é, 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 mudansa é ka kaba ku un kuza, nau. É mora ora ku ta muda di un kaza pa kel otu kaza. Nhos sabe, é mora ora ku ta muda di un país pa kel otu país. Nton, mudansa é bon desdi ki mudansa ten sustentabilidadi. Desdi ki militantis di PICV vota na kel ki é más ki más es kre, ki más es ta kridita. É ka pamodi bu ta apoia Nuias ki bo é kontra PAICV. Algen ki ta apoia Nuias, abo é ka kontra PAICV, bo é ka kontra Francisco. Abo é favor a Nuias pamodi bu ta kridita ki el é pode lidera PAICV, ma el ka sta ganha. Nton kuzê ki ta faze? Dia 30, tudu nhos, nhos faze un dispidida di Nuias pamodi el sta ta perde ileison. Má é ka pamodi el sta perde ileison ki abo bu ten ki fika tristi. É ka pamodi Nuia sta ta perde ileison ki bu ten ki entra na difamason, na géra, na, na dizusperu, na dipreson. Nau! Nuia staba la visi-prizidenti ku Janira, e torna visi-prizidenti ku Rui Semedo. Dja el ten monti anu dentru di partidu, nunka el ser prizidenti. El é ka prizidenti di partidu. El é ka Amílcar Cabral, el é ka Pedro Pires, el é ka José Maria Neves. El nunka é ser prizidenti di PAICB. Agora, bu sa ta apoia-l, bu ten tudu direitu, sin. Mas ora ki dia 30 da, si nos objetivu é toma Kabu Verdi, Si nos objetivu é da Ulisses na txon, é da MPD na txon, purki Francisco dja ganha-l un bes, dja ganha-l dos bes, Francisco ta ganha-l tres bes. Ma abo bu ten ki sta la. É ka pamodi tanben kel-li ta bai pa Francisco e ekipa di Franciscos. Minis di ekipa di Francisco. Kel-li live N fla nhos ki Francisco dja ganha. Minis di ekipa di Francisco. É ka pamodi Francisco dja ganha Nuias ki kes militanti ki sa apoia Nuias a es é kontra PAICV. A es es ka ten lugar pa kanpanha di kanpanha di legislativa na PAICV. Nau! Francisco ka pode faze kel-li. Porque Francisco É um Cabo Verde para todos, é um PAICV para todos, é um Praia para todos, é um tudo para todos. Alguém que se te apoia Francisco, não deve ter muito cuidado com nós próprio alguém que se te apoia Francisco nesse momento ali, que na fim, para não quem fica na guerra. Porque a mim tá fanhoso uma coisa de fundo de meu coração. A mim tem Cabo Verde frente de tudo. Ami N ka sa N ka sa dadu trabadju Gentis, ami N ka sa ser diputadu Ami N ka sa ser primeru-ministru Ami N ka ministru ki digu Ami N ka sa ser diretor di ninhun trabadju Ami N ka ta troka Mérka ku ninhun país di mundu Ami nen si Francisco da-m 200 kontu mensal ka ta txiga pa mi na Mérka na na un mês na nha trabadju kuazi N ta faze kel dinheru la. Ka ten ningen di Merka ki sa sai di Merka pa ba ganha 200 kontu, 100 i tal kontu na Kabu Verdi. Ka ta faze sentidu, nen na Holanda, nen na Fransa, ninhun imigranti ka sa ta dexa, no nu ka sa ta dexa stranjeru pa ba fika na Kabu Verdi. Pamodi nu ten mudjer, nu ten fidju, nu ten skola, nu ten tudu, nu ten insurance, nu ten dívidas, nu ten kaza, nu ten tudu di paga na stranjeru. Nton militantis di PAICV ki sta na Kabu Verdi. ki sta apoia Francisco, nhos ten ki prende kel-li, muitu inpurtanti. Partidu sta sima di tudu, Kabu Verdi sta sima di tudu, militanti sta sima di tudu. Kenha ki di ladu di Nuias ora ki perde, bu ten direitu di bu ba da Francisco monzada pa bu fla-l si di faktu bo ki ganha, nu sta ta ben apoia-u. É sin ki PAICV ta transforma. É ka Nuias ki ta ben disidi pa kenha ku ta ben pensa na el na legislativa. Dentru di PAICV kandidatura ok, é el ki sa ta lidera, é el ki é kandidatu, ka sin? É el ki é bu lider. Ma ora ki el perde, el ta dexa di ser bu lider. Nuias ka pode ser bu lider ku derota dentru di PAICV. É ka pode. É ta fika presidenti la na Câmara de São Filipe. É ka ten ninhun puder sobri bo, nen na PAICV, nen na nada, porque ora ki perde, el é ka presidenti, el é ka vice-presidenti, el é ka sekretáriu. Nton é ka ten, el é un militanti sima un kalker militanti di PAICV, moda bo. Nton, si Nuia, Nuia sa ta perde dia 30, Tudu nhos kaza sima sta fla filho pródigo ta regresa pa kaza. Ka nhos ba djunta ku inimigu di PAICV ki é mpd. Porque na, na kaza di mpd bu ka ten lugar. Na kaza di mpd bo é stranhu. Na kaza di mpd bu ta atxa fidju dentu di mpd ki ka sa xa-u toma ninhun puzison. E ka sa da-u ninhun liberdadi. E ka sa da-u ninhun apoiu. E ka sa ta ba djobe-u. Nhos ta pensa diferenti. Purki tudu algen di PAICV e di ladu di skerda. Kuzê ki signifika ladu di skerda? Ladu di skerda é kurason, amor, umildadi, ajuda mútua, fraternidadi, bonansa i, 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 i konekta ku konpanheru. Direita é nogósiu, kunpra mar, kunpra txon, abri enpreza, toma avion, toma barku, faze kel-li, da enprezáriu stranjeru, faze kel otu. El povu nada, dire, eskerda é povu. Nton bo ki é PAICV nunka, kel-li N sa fla kes sa apoia Nuia, bo ki é militanti PAICV, nunka bu ka ta pensa ma un algen di mpd. Bu pode gosta rivoltadu pamodi Francisco ganha, ma bu pensar é diferenti ki algen di mpd, purki algen di mpd ten ses propi ideolojia. Bo ka ten kel ideolojia la. Bu ideolojia é PAICV. I ora ki Nuias perde, nhos prende kel-li di un bês pa sénpri, PAICV é di nhos, kaza é di nhos. Ka nhos dexa sima es faze Janira. Má, nhos odja un koza li, será ki vale a péna ora ki Francisco ganha, bu ba fika kóntra Francisco? Será ki vale a péna na bu vida? na bu família, na bu vida mental, spiritual. Bu krê ser un algen ki abandona bu pátria ki é PAICV? Bu krê ser ignoranti? Bu krê ser un algen ki ka ta uza kabésa, ki ka ta pensa? Bu krê vive na mágua, na sufrimentu? Pamodi é kel-la ki es sa ta kria. Óra ki Francisco ganha, pô a vota na mpd. I abo ku a vota na mpd, nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene saúdi, kama ta pagadu na ospital, anbulánsia ka ten, ivakuason ka ten, idukason ka ten, suguransa ka ten, justisa ka ten. Nhos odja mo ki país sta. É di bu raiva ki bu ta entudja kabesa inda más na prublema, purki responsabilidadi sta nhos sabe na undi. Talvês abo bu pode ka vive-l, ma bu, bu primu, bu irmon, bu subrinhu, bu vizinhu, bu kumunidadi i kes tudu otus kabuverdianu ku ka konxe ta vive na mizéria, prostituison, droga, gravidez prekosi, violensia, matansia, mizéria total na família. Nton, bo ki sa ta apoia Nuias, bu ten tudu direitu. Bu sta na Mérka, ô na Kabu Verdi, ô na Europa, na undi ki bu sta, bu ten tudu direitu di bu skolhe bu kandidatu. Ma a partir di ki dia 30 kel ki ganha, abo kel ki perde bu ka pode fika kel. Kel-li ten ki fika li ben klaru. I tanben kenha ki ganha, minis ki ganha, kel-li Francisco, ma Francisco tene más di 25 mil militanti na mon ki sa vota na Francisco. Nton kuzê ki ta kontise? Kenha ki sta di ladu di Francisco? PAICV ka di nhos. Pamodi mi N sta li pa ben di povu. PAICV, militanti é povu. Kenha ki é militanti di paicv ki ben kria pa difama, pa maltrata, pa injúria kel ki ta poi, ki ki sa apoia Nunes pamodi e ka ten, ami é un di kes ki ta ben fazi live, N ta txoma atenson na paicv, na Francisco Carvalho, pamodi e ka podi ser influensiadu pa ningen. Porque paicv é di tudo e para todos os militantes. É ka pamodi un sa ku Nunes, abo bu sa ku Francisco, ki anhos é é Iron Iraque, Ucrânia Rússia, lumi ku petróleo ou ku gasolina. É ka keli ki é sentido di partido. Sentido di partido é unificação. Porque partido é pa separa di otu partido, é ka pa tra militanti di se partido pamodi Nuias dja perde, Rui Semedo dja sai, kes tudu minis kes ki sa ta ba pa raforma ta bai, es ten ki leba nhos raforma djuntu kes, pamodi Nuias ten ki leba nhos pa São Filipe pa nhos fika na São Filipe, nhos é ka Nuia ka sa karega ninhun militanti pa la da kaza na São Filipe, pa la da vida na São Filipe, pa la faze tudu pamodi ka ten partido. Partido é di tudu para todos. Nton, kuzê ki ta kontise? Es momentu li é un momentu krusial. Tudu militanti debe ba vota. Tudu militanti debe sta unidu pa un PAICV forti. Tudu militanti ten ki ta. Purki kel-li é un dimokrasia ki sta déntu di PAICV. Abo tudu kel filmi ki sta dentu di PSB é dimokrasia. Pamodi ki MPD ka fazel? Nhos para nhos analiza. Nhos pensa ku kabesa. Li ki é, sima es ta fla, li ki é sinhor du korpu. Guvernu di un ser umanu é li. Li ki sta Deus, é li ki sta sabedoria. É ka na mon, nen na pé, nen na sentimentu. Nton, kuzê ki N krê fla tudu militantis li? Francisco sa ta ganha es ileison. Foi muitu bon tudu kes kandidatu, purki kuzê ki ta kontise? Ta dimostradu ki, di faktu, PAICV es krê pa bai pa urna, es krê pa txiga urna, pa militanti ba vota, pa kada militanti skodje se prizidenti. Isu é muitu bon. Agora, na MPD, tudu di MPD é manipuladu. Gentis, tudu di mpd, sima Francisco fla, é fotokópia. Mpd ka tene mudansa. Mpd ka ta muda. Mpd ka tene alternativa. Mpd ka tene projetu. Mpd ka tene anbison. Mpd é puder. Mpd ka kre perde. É kel-li ki tene Ulisses ta kanba fóra, mododu. Ki dia ki Ulisses ta ba fora? Ki dia ki Ulisses ta djobe agrikultor? Ki dia ki Ulisses ta djobe piskador? Ki dia ki Ulisses ta djobe labador di karu? Ki dia ki Ulisses ta djobe mudjer? Ki dia ki nhos odja Ulisses ba djobe mudjer? Ba djobe rabidantis? Ba djobe pexera? Ki dia ki Ulisses ta txiga na pexera? Na 9 anu di mandatu. Nton, tudu kel stratéjia di mpd da pursor más dinheru, muitu bon. Francisco é favor a pursor ganha más. I ora ki Francisco entra, el ta atxa pursor ta ganha más, el ta da-l inda más. El ta atxa pulísia ta ganha más, el ta da-l inda más. El ta atxa enfermeru ta ganha más, el ta da-l inda más. Tudu ki Francisco atxa inplimentadu dentu des épuka li di un anu di mpd, ki es sa ta faze di tudu, statutu pa li, statutu pa la, tudu kela Francisco ta ben da-l kontinuidadi, purki Francisco é kel ómi ki ten es ta faze mudansa. Si Fra, nhos imajina, Francisco sta na prizidénsia di paicv, Ulisses sa ta kanba fóra. Agó xa mostra nhos go prova más izatu ki Francisco sta ganha. Pamodi ki Ulisses Correia Silva sa ta kanba tudu braku dentu di Kabu Verdi gosi li? É pamodi tene un kandidatu, dja el tene sondajen, Francisco ta ganha-l, nton el é ka pode perde, e muda guvernu, e traze tudu kes bedju ki tinha, Agostinho, Figueiredo, kel otu, kel ki sta na, kel ki Katxupa, mo ke sa txoma-l, kel di Txada, Santo António, Filomeno, e ben traze tudu kes antigu di mpd ki staba na 90 i na kuza, pa el ben oi Diku, e ben traze tudu, el sta dizusperadu pamodi Francisco. MPD sabe, Ulisses Correia Silva sabe ki Francisco sa ta ganha más di ki própi Nuias i sa ganha Nuias más di ki própi Rui Semedo ku Julião kes moku. Pur is ki Ulisses Correia Silva, dja nhos para nhos pensa ku kabesa. Gosi Ulisses Correia Silva sa na sa na mar, sa na horta, sa na txada, txada ma riba txada. Sa ta ba tudu lugar, kau di koitadu, kaza pobri, ta nbrasa bedju, ta nbrasa algen na mizéria, ta konvida mudjer, palestra pa mudjer, tudu, es ta faze di tudu, enkontru ku jóven, enprendidor, kel otu, kel otu, i algen ki sa ta kumenta na ses post é sô algen di mpd. Nton, kuzê ki es ta faze? Es duranti 9 anu, es ka faze nada pa Kabu Verdi. Ulis 9 anu, djenti, 9 anu di mandatu di Ulis foi disgrasia pa Kabu Verdi. Nton, komu Francisco dja el tene sondajen dentu, dja sabe ki Francisco, pamo sai en voz altu ki Francisco ta ganha Ulisses ku maioria kualifikada. Agora, Deus é ton bon. Nhos sabe kuzê ki Ulisses faze? E djunta ku Nuias pa konkore kontra Francisco dentru di PAICV. Kel-li ki mpd faze. Nhos odja tudu algen di mpd sta faze kanpanha pa Nuias. Nhos ba ta para pa nhos pensa, nhos uza neurónio, nhos uza kabésa. Abo tudu algen di mpd ka kre Francisco. Pamodi ki tudu algen ka ten un algen di mpd radikal ki kre Francisco pamodi es sabe ma abo Francisco é presidenti di PICB ka é ka legislativa ki sta nel na legislativa N ta ntende un algen di mpd ka kre Francisco asin ma djentis ami sa ta poi nhos lanpida na kabesa Francisco dja ganha nuias feiu feiu feion nhos odja li nton kuze ki kuze ki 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 i Ulisses sa ta faze. Nhos odja diskursu di Francisco, e e ta tra bilheti pasaja ta muda, hospital ta muda, saúdi ta muda, skola ta muda, tudu kuza ta muda. Francisco foi ta tra kel 310 kontu di karu pa ba Kabu Verdi. Francisco tene otu, bon, ka dexa-l papia na live. Bon, ami, ami N ta papia ku Francisco. Ami N ta xinta ku Francisco na mesa nu ta papia. N ten informason di Francisco. Eu sei pamodi ki Francisco ta kunfia na mi. Francisco ta kunfia na mi pamodi el sabe ki nhos, nhos sta na mi. Pamodi anos é povu, pamodi é voz di povu. Pur isu ki Francisco ta ben es kanal li. Pamodi el sabe ki anos nu sa ta luta, sima el fla, mi é militanti di povu di Kabu Verdi. Ami, ami ka militanti di PICV, ami militanti di povu di Kabu Verdi. É un luta ki ben ta dizenvolve i ki Francisco fla é agora 50 anu di indipendênsia. É storial. Nton, kuzê ki Francisco sa ta faze? Di ladu di voz di povu, el ten diáspora interu. Ulisses Correia Silva sabe ki na diáspora e ka tene algen, e sa ben perde diputadu na Mérka, na Europa i na Áfrika. E ta perde kes 6 diputadu, 3 diputadu ki ten, ki e tene, e ta perde el moku. PAICV, o Francisco ta fika ku 6 diputadu di stranjeru. I Francisco tanben papia na viajes, na transporti. Nton e sa tudu dizorientadu. Si Francisco ta tra Nhos odja, si Francisco ta tra 300, 310 kontu di kar, ago papel, troka di papel é pa ratxa. Francisco sa ta ba muda vida di koitadu konsideravelmenti i imigranti. Kes fábrika, kes sonhus ki nu tinha ki é braba, nu pode ba buska tudu nos sonhu ki staba ki nu poi na lixu. Durante 35 anu di sonhu ki nu tive na dimokrasia, ki nu, ki nu poi tudu pa lixu, pamodi pulítiku ka dexa-nu nos sonhu. Nu, otu algen nen, nen ka se lenbra di se sonhu mas. Nton Francisco txeu ben, tudu algen sa ta buska se sonhu ki sa botadu na lixu. Otu é pa ba kria otu sonhu, pamodi sonhu, kel sonhu ka izisti mas. Pamodi é tanta dor, é tanta mágua, é tanta sofrimentu, é tanta insuguransa, é tanta distabilidadi emosional, mental, é tanta stress, é tanta diziluzon, é tanta. Djentis, é, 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 é un situason prekária ki Ulisses Correia Silva ten konsiênsia kuzê ki el faze povu. Abo Ulisses Correia Silva, N ka kre ben papia na el inda pamodi N kre óki Francisco ganha. N fla nhos ki dia 31 N ta kumesa kanpanha di Francisco Carvalho. Djentis, kel-li go N ten ki pagadu pamodi kel-li go, kel-li go N ten ki pagadu a sériu. Na, ami N ka dodu. Kel algen ki fla, Alex, abo é dodu ma. Mo ki ami ka, ami é dodu si, ami si ami é dodu. Agora, N ka kre bira prontu nau. Es legislativa dia 31 ta kumesa, ten ki ten proposta. Alex ten ki ta, djentis, Kel trabadju li ki nu sta ta faze é pa muda Kabu Verdi. Má mi N ta sta tudu dia li, nha jenti. Mi tudu dia N ta sta li. Ten algen ki ka ta odja live, má el ta ba odja-l di noti. Ten algen ki ta ki ta ki ta ki ta grava live pa ba odja pamodi el ka ta sta na kaza. Ten algen. Nton, amigu no, mi si ka ten mi ka ten kes live li, si ka ten mi ka ten es luta li, si ka ten mi ka ten es kanpanha li, si ka ten Voz di Povu ka ten ka ten. Gentis, nhos ta fika tudu dizanparadu, tudu siparadu di konpanheru. Nton, kuzê ki Francisco sa ta faze? Francisco prisiza di kel kanhon li, pamodi anos tudu é un kuartel. Militantis di PAICV, nhos ka sabe ki kuartel ki sta fora di PAICV, sa spera so pa Francisco ganha. Francisco ta toma PAICV, kel el dia 31, live ta sta Bomba! Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi nu ta kre ten branku na pretu. Algen ki sta ta apoia Francisco, ki é ka militanti, é más di 50 bes más di ki militanti di Kabu Verdi. Kes militanti ki nhos ten 33 mil, kel é, kel é, kel é ka nada. Nton nu sa ta spera. Mas dentu di nu sa ta spera, nu sa ta luta djuntu ku Francisco, pamodi nu ten ki da-l kel mural, pamodi luta inda ka kumesa nau. Nton pur isu ki Ulisses Correia Silva sa ta faze tudu es destabilizason dentru di paicv, dentru di militanti. Nhos oe, sa kaladu, e sa so na kontaktu. Ningen ka sa papia del, e sa poi foto, e sa post ku keli, ku kel otu, ku kel otu, e ba zona, algen grandi resebel, bedju, idozu, joven, isu, tal, tal, agrikultor, isu, tal, tal, da fundu, da furu, e sa da furu pa agua sai, pa ten fonti, pa ten keli, pa ten kel otu, prujetu pa keli, prujetu pa kel otu, prusor ku keli, kel otu, infermeru, kel otu, kela e sa tudu na sombra. Pamodi nu sta fokadu na Francisco Carvalho. Ma el e sabe ki el sa ta tenta avansa na terenu, ma el ka sa avansa. I e djunta ku Nuias, djuntu ku José Maria Neves, pa es kria tudu es instabilidadi li. Purki si Ulisses Correia ku José Maria Neves sta kabesa djuntadu, Nhos sa ta obi si N sa papia ku nhos? Nton Nuias é kel algen ki es uza. Nton Francisco tinha ki serba kalkadu. I agora kuzê ki ta kontese, migante? Kuzê ki sistema faze é pô-nu más dodu na Francisco. Oji live di noiti pa oji 21 mil sen ser live ta ba txiga 50 mil pamodi un monti movimentason dentru des live li só kumentáriu dja dja nfla nhos 800 i tal kumentáriu nka ten tenpu lê tudu kumentáriu mi nka dodu pa mi nxinta pa mi lê ku 800 800 kumentáriu ta toma un dia interu nton kuzê ki ta kontise kel-la é na menus txeu é na kantu óra para n odja kel live na kantu óra pa nhos odja Kel live di mi ku Francisco é na un dia, na un dia di live nhos odja kantu algen ki sta. Nhos odja. Nhos sa ta odja? Agora go nhos odja go dentro, gente, sa ben mostra nhos dentro di página. Pa nhos pode odja midjor. Nhos odja. Nhos para li nhos ta odja. Nhos odja 2 milhon 26 mil 522 pessoa a voltas di nha página ku es live di Francisco dentu del. Abo kel 2 milhons i 26.522 algen ta odja na nha pájina, nhos tene projeson di Francisco Carvalho. Kel-li. Ka ten presu pa paga. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco dja ben moda. Gentis, nhos risponde-m, Francisco sta na moda ô Francisco ka sta na moda? Nhos risponde-m li si mi. Kenha ki ta seta pamo Francisco sta na moda di dedu pa altura? Tudu mundu ki sta li si mi. Kenha ki ta seta pamo Francisco sta na moda? Francisco gosi li é pa podu na moda, pa, pa tudu algen fla assim, Francisco sta na moda. Francisco sta na moda. Porque Francisco sta na boka di kriansa, sta na boka di adolescentes, sta na boka di jovens, sta na boka di adulto, sta na boka di bedjus, di idosos. Kel é un koisa fascinante. E dispôs Francisco sta na boka di, di, di emigranti. É ka na Cabo Verde, não. Alguém ki ta apoia Francisco ki sta fora di país é más txeu di ki kel ki sta dentro di Cabo Verde. Nton Ulisses Correia Silva nunka odjaba movimentu di kel-li na se vida. Kel-li kel-li é primeira bês ki sa ta izisti. Francisco Carvalho ta ganha Ulisses Correia Silva ku maioria kualifikada. Maioria kualifikada é é dois terços, 75 por sentu di votu di kabuverdianu. Ma é mais di 75 por sentu di votu. Porque povu ka kre Ulisses. Mas, nton kuzê ki sa ta kontise é un mudansa. I es kanpanha ki sa ta ten déntu di PAICV li, kel-li é un treinu, é un akesimentu. Anhos ka ta Francisco ta papia di PAICV? Nhos sabe modi Francisco ka ta papia di PAICV? N odja un mos ki faze un post asin. Nhos odja un, nhos, nhos é mo ki algen ta funsiona. Francisco ka ta papia di PAICV, Francisco ta papia di Cabo Verde. Abo PAICV ka dentro di Cabo Verde, PAICV ka pa ben governa Cabo Verde. Si Francisco foi ta muda, si Francisco foi ta muda bilhete di pasajen di barku di avion. E ta muda kuza presu di, e ta kaba ku kel kuza na alfândega. E ta muda hospital ta fika di grasa pa tudu algen. Medikamentu, txeu medikamentu ta bira di grasa. Tudu koitadu ten direitu a saúdi. Tudu koitadu ten direitu a skola. Bu ta ba studa na primária di grasa. Bu ta ba pa universidadi si bu ten nota, bu pasa testi, bu ta bai si bu ka ten dinheru, bu ten ki studa. Tudu ten kel dinheru ki pulítikus ta kume na el, ta sta na vida boa, é kel ki ta ben sirvi koitadu. Francisco ta ben korta-l monti pa koitadu, enkaminhadu pa koitadu. Nhos ta ben odja ki ti Kel-li tanbê sta txoma un atenson. Ministrus di PAICV óra ki Francisco ganha, nhos ka pode ben vota pa nhos dadu statutu nau, ki ta dadu statutu é povu. Pamodi Francisco ta luta pa povu. Pamodi nhos é un monti ki pode xinta la nhos tenta da pa dodu pamodi nhos ten kaza pagu, nhos ten tudu pagu, ma nhos ka ten ki ba anda na V8. Se pa nu tra algen pa fika moda di MPD sta midjor nu dexa MPD sima sta. Anos nu kre pa nhos vive si Francisco ka ta ten V8 nen nho nhos ka ta ten V8. Si Francisco ka sa ta ten kes viajen pa li pa la toa karega minina sexo putaria di viajens di politika anhos evidenti ki nhos ka sa ta ten kela pamodi Francisco ka ta dexa nhos faze kela. Si kumitiva sa ta sai pa stranjeru, bu ten ki sai ku Óra ku sai, bu ten ki leba ka pa traze rezultadu. Dinheru ki dadu pa konstruson di ospital ten ki fazedu ospital, ki ministru di saúdi ka pode ben trapadja kel-li kel nau, nen un bloku ka pode furtadu. Nton tudu kel-li é kel-la ki Francisco sa traze ki mpd ka faze duranti 9 anu. Nton pur isu ki ekipa di Nuias es tene konsiensia ki es sa perde. Agora, kuzê ki es krê faze? Es krê pa Francisco ka ten kualifikada. Pa Francisco ganha, pur izénplu, na diferensa di poku. Pa ganha Ulisses. Ulisses sa ta luta ka pa el ganha Francisco, nau. Pamodi se mui ka ta ganha, ka? Nton, kuzê ki es sa faze? Aí el krê pa Francisco ka ten kel puder dentu di parlamentu. Má kel-la ka sa ben kontise. Pamodi ti inda nu ka kumesa kanpanha lejislativa. Pamodi, gentis, Si ten kuza di fla, pa algen fla é kel guvernu li. Es guvernu li é un guvernu di mintirozu. Gentis, si ten kuza di fla, Ulisses, nu spera-u pa legislativa bu ta ben, bu ta ben, bu ta ben konxe lumi. Olavo, nhos moku, nhos ta ben odja kuze ki, kuze ki é voz di povu. E tanbe prizidensial tanbe nu ten ki ben odjal ka sin? Ma N ka sa papia di prizidensial gosi li, legislativa ki nu sa papia del. Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, gentis? Nhos ki ta apoia Nuias, nhos sa perde i nhos ta resebedu di brasu abertu na ekipa di Francisco pamodi PAICV. Francisco ganha PAICV ka pamodi bo bu, bu apoia Nuias ki bu ta dexa di ser PAICV nau. É ka si nau. I dispos, Filu Cristina Fontes i Júlio Correia, kes algen la, Nuias, óra ki es perde, es ka ten, es ka ten kargu, ka sin? Es ka ten pozisionamentu dentu PICB. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos, é ka dodu bai ses tras. Abo bu ta anda na un, na un karu ku segu ta konduzi? Abo ta anda na un reinu ki ka ten rei? Ô bu kre ser un rei sen reinu? Ô bu kre sta na un barku sen kapiton, sen lému? Bu kre bua di parakeda sen parakeda? Bu kre bua di avion sen parakeda? Kes ki sta fai saltus di parakeda? Ha? Responde-m. Nton, nhos ki sta ta apoia Nuias, nhos ten tudu direitu. Ami N ka disrispeta ninhun, nunka, ninhun, ninhun apoianti di Nuias. Es faze vídiu kóntra mi, es insulta-m, es txoma-m di malkriason, es faze un plájiu ki N koba Pedro Pires. Kantu N fla pa konpartilha, pa konpartilha nha live, pamodi bóka ki algen kumenta, ningen ka ta pode konpartilha kumentáriu. Abo, kenha ki ta. Nhos responde-m, ta ta kumenta, ta konpartilhadu kumentáriu? Nhos responde-m kel kuza li, jentis. Ami, ami N sta grandi na Facebook. Ami ómi, ami é kabuverdianu más antigu di Facebook. Ami é kabuverdianu kumesa primeru kes pioneru di faze live. Nton nunka N odja kumentáriu konpartilhadu. N skrebe konpartilhar, ma el el skreveba kel-la N ka mutu da atenson ma sta dentu di live, ka sin? Nton N ta ba ta da dedada ta ta konpartilha. Pamodi é tudu prugramadu. Nton kuzê ki es ta faze? Es ba fla pamodi N fla Pedro Pires, Pedro Pires é un kató, N ka sa fla kel nomi kuzê, i nhos sabe kuzê. É mintira. Nton tudu kes algen tanbe, algen tanbe ki faze live kontra mi, ki fla-m, txoma-m di bandidu, di drogadu, di pamodi tinha mai N viola. Imajina, dja N kebra nha mai mon. Dja es foi, es papia, djenti, es papia di tudu. Nha mai tinha dos pe sapadu, ago N kebra nha mai mon. Mo nhos é mau, ah? Ma kel é ka prubléma. N ta ntende pamodi é épuka di kanpanha, tudu algen sta eufóriku, tudu algen sta ta luta, purki tudu kel-la foi foi un ajenda inplimentadu pa kria raiva i divizon na paicv. Mas óra ki Francisco ganha, paicv é di bo. Abo é militanti di paicv, bu ta apoia Nunes. Sin ki Francisco ganha dia 30, bu pode ben, you are welcome, pamodi it's your house, it's your home, you back home. Abo é fidju pródigu. Abo é ka stranhu na PAICB. Ninguém, N ta torna ripiti, kes algen ki sta ku Francisco, pamodi N oia alguns kumentáriu, N ka mutu partisipa na kel-la pamodi, djentis, N ka ta bai tudu jogu. Ami N ka ta entra na tudu jogu. N krê dexa kel-li pa kes algen ki sta apoia Francisco. Kes algen di PAICB ki sta apoia Nunes, es ten liberdadi. Es sta dentu di lei, es sta dentu di statutu, es sta dentu di konstituison kabuverdianu. Nun des ka ta tribunal, nun ninhun des, ninhun des ka kumeti ninhun krimi di apoia Nuias. Es pudi kumeti krimi go na difamason, na keli, na kel otu, na kel otu. Mas es ten liberdadi di kere dentu di PSV, pa PSV é un partidu di povu, é un partidu dimokratiku. Nton, sin ki Francisco ganha, Francisco ka pode penaliza ningen. Tudu militanti é di paicv. Paicv é di tudu militanti. É ka pamodi un apoia Nunes, el dja é ka paicv. É ka si nau. Nton, pur isu ki N ta fla nhos tudu, Francisco dja tene más di 25 mil votu garantidu. N ta torna ripiti nhos. Fogo aproximadu 4 mil algen, Francisco 50 50, Xanda Nuia 60 pamodi di Fogo, 40 pa Francisco, 40 por sentu, nton el ta fika ku ku 1800, 1700 algen na Fogo. Na Bovista 7 mil militanti, 7 mil militanti, 6 mil, 5500 é di Francisco. Na Mai 2 mil militanti aproximadamenti, 1500 é di Francisco, ó más. Na São Vicente, 7000 militanti. 7000 militanti, Francisco Nunes bai la ka recebedu. Nunes nem ka parse. É ka parse na kumísiu. É ka parse. Nem foto, nem post, nem nada, nhas coisa. Ma tudu algen di São Vicente sta ku raiva pa ten mudansa na Cabo Verde. Pamodi tudu militantis gosi kumesa ta pensa. na Kabu Verdi, ka na PAICV pamodi abo ten ki pensa na Kabu Verdi pa dispos pa PAICV entra pa ben trabadja pa Kabu Verdi. Evidenti, é sin ki ta funsiona. So a pensa na PAICV ka poi pensa na Kabu Verdi bu sta atrasadu. Pamodi kuze? Bu ta bu ta entra na stória, kel ki ten 50 anu, kel ki ki konxe partidu. Ken ki konxe partidu ta vota na MPD? Nhos responde un pergunta. Xa-m faze un kuza di kel-li pa Nuias. Nuias vota na MPD é pamodi el é mininu di Ulisses, é mininu Zé Maria Neves. É ka ten razon de votá na MPD. Ael é visi-prezidenti di PAICV, mó ke ta vota na MPD? É pamodi Francisco ki vota na MPD. Nuias é kapaz di tudu purki el ta ser konduzidu pa pa PAI pa pa Ulisses i pa José Maria Neves. I el ten apoiu di Filu. Nhos krê Filu skrebe? Filu bo bo meste ba prokura dotor. Bo nhu tene prubléma gravi filu. Anho tene nhu ka odja pamodi nhu sta fora jogu. I kel Júlio Correia tanbe el anho anho nhu abandona barku ku nhu sta ta ben toma barku. Nha modi kela ka ta kela ka ta fai sentidu. Nton pur isu N ta fla tudu militanti nhos mantene trankuilu. Nu sta na reta final. Nu ta ben ten un live i Yuka sta ta ben un live ku mi na kinta-fera. Já já kartaz ta sai. Tanbe nu tene Manuel Alves tanbe ta ben live ku mi sobri i es última reta final di kanpanha di PAICV i tanben nu ten enkontru di Francisco dia 15 li é sábadu 4 ora di tardi na Asosiason Kabuverdiana di Brockton ki sta faze grandi trabadju pa tudu militantis bai la pa ba obi propostas di Francisco sima Francisco fla pa el sa ta ba mostra modi ki el ta implementa koza ma nu ten ki tadja-l ami N ta sta la di frenti pa tadja-l. Bu ka pode papia tudu kuza, bo é dodu kuzê? Abo Ulisses sta tras di faze kuza, ma nu pode uza otu stratéjia, kel-li ka prubléma. Dispôs tanbê nu ten un fésta tanbê na Santana ki é kinta i sábadu dia 15 la na Santana di mulheres kabuverdiana, mulheres guerreiras kabuverdiana. I Francisco tanbê ta ba sta la. N ta konvida nhos tudu pa nhos da nhos kontributu, purki Francisco na Mérka é nos Obama, é nos Trump, é nos tudu prizidenti du mundu, purki Francisco é spesial. Francisco é ka prizidenti, Francisco é Cabral. Nton nos tudu nu debe abrasa inventu di mulheris la na Brockton, na Santana, ki é dia 15 dispôs di enkontru na Asosiason Kabuverdiana di Brockton. No mesmu dia, nu ta pode bai la, é jantar inkluídu, Francisco ta sta la, nton mulheris kabuverdiana ta ba grita kel liberdadi i puder di mudjeris. I Francisco é un konvidadu ki ta ba sta la spesial. I la ten un vantajen, purki Francisco la na Asosiason Kabuverdiana di, di, di Brockton, la bu ka ten asesu a el. Pamodi la el ta ba papia di projetu, el ka tene tenpu pa la fika ta papia ku bo. Ma na festa, bu ten tenpu di txiga pertu del. Pamodi festa é di mudjeris, nton Francisco ta sta la pa da se kontributu. La bu ta pode papia ku Francisco. Bu ta pode da-l un monzada, faze fotu i tudu kel-li, purki antis di el ser primeru-ministru, pamodi óras ki Francisco ser primeru-ministru, é txeu trabadju dimás, tantu ténpu el ka ta tene pa tudu algen sa ta odja-l ku dos kantiga, nau. Pamodi sima Kabu Verdi sa ka pode fika. Francisco, Francisco si ganha Kabu Verdi, el ten, el é retu trabadju, Francisco é dentu d'obra. Francisco ka ten ténpu pa el. Francisco ka ten ténpu pa munta karu finu. Francisco é dentu di obra, é na katapila, é na trator, é na boti, rasta boti, poi mutor, é na rabidantis, é ko, é, Francisco é kel é na skola, kumesa bota, lansa primera pedra, hospital, primera pedra, e alfândega, kaba ku kes kuza. Nton, é un monti trabadju ki Francisco ten. Nton, es oportunidadi ki la na Santana, dia 15, sábadu, Ta kumesa é 8 ora di noiti ki porta ta abri. 8 ora. Jantar ta kumesa axu eu ki é 9 ora. Axu eu ki é 9 ora. Nton tudu nos nu debi bai la nu a kume djuntu ku nos primeiro ministru, futuru primeiro ministru. Nton nu ta guarda nhos, Francisco sa ta ganha mais di 25 mil votus di militantis. Francisco tene garantidu. Nton, Ulisses Correia Silva prepara pamodi a partir di dia 31 nu ta ben volta pa nho y tanbe tudu kes militantis di PAICV ki sa ta apoia Nuias, you are welcome back, you are back, you are home, you back home. Bu ta ben pa kaza pamodi PAICV é bu kaza, MPD ka bu kaza. Nunka Xa-m kanta nhos kel-li Kaza di algen ka morada Kumida di algen ka sustentu Mo i kama di algen ka diskansu Nhos konxe kel múzika li, ka? Inácio Gomes Inácio Gomes fla kaza di algen é ka morada Kama di algen é ka diskansu Kumida di algen é ka fartura. Nton, nhos juis, nhos orédja. PAICV ki é bu kaza. MPD ka sa da-u kama, e ka sa da-u kaza, e ka sa da-u kumida. MPD ka ten nada di da, nen pa ses militanti ki fla bo ki é di PAICV. Nton, pur isu ki N ta fla-u, nhos toma muitu atenson. Muitu atenson. É Francisco Carvalho ki sa ta ben konduzi es PAICV para todos. Bo ki apoia Nuias, bu ta regresa, you are welcome. Nton, a vitória é serta, rumo a vitória. Nu da un dedu azul li pa Francisco. Nu da un dedada pa Francisco nes vitória li. Gentis, nu da un dedada, dedada pa Francisco. Tudu mundu da dedu pa altura. Tudu mundu dedu pa altura, tudu mundu dedu pa altura, tudu mundu dedu pa altura, tudu mundu dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Ok? Nton ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde, thank you, thank you. Deus ku nós. Tchau. Tchau.